J'en appelle au bon sens, à la lucidité, et lance mes vers afin qu'ils dansent à vos oreilles encore lorsque vous méditez. Je veille à ce qu'un trésor comme la parole ne puisse être en captivité. Bon, pas d'idée folle, j'ai de la chance, mais mon avenir est compliqué. Même si j'avance, on ne s'invente qu'à moitié, le système reste ce qu'il est. Donc j'en appelle à la mémoire de ce temps peut-être oublié, mais qui ressurgit parfois le soir, entre amis, dans nos échanges animés d'utopie et d'espoir. Quand la cité garante de nos métiers portait haut nos savoir-faire, lorsque les graines de mes grands-pères retournaient toujours à la terre, quand noblesse et dignité n'étaient ni puériles ni dépassées, faut-il que la liberté fragile de mon époque m'évoque la nostalgie du passé. J'en parle et j'en mange. Si je parais râler, en vérité je range. Je vise la morale et le droit de m'exploiter par vocation, par sacerdoce, comme je l'entends, comme il me plaît. Je ronge un os destiné à toute la communauté. Mon idéal se tisse avec justice, redonne aux faibles une beauté. Où êtes-vous, habitants des hautes tours, protecteurs des arts hier? Où êtes-vous, Seigneur et Père, vous qui chassiez l'impur, respectiez la pierre, honorant la main de l'artisan pour son travail exemplaire? Je ne veux pas donner mon chant aux banques, aux marques, à des partis, mais à des gens. L'âme est portée par l'esprit, et le profit seul ne ramène jamais le talent. La société s'est déguisée aujourd'hui, laissant la malhonnêteté guider notre chute en avant. Le bon disparaît. De nos yeux effarés, l'effort à faire est de retrouver l'accord parfait pour que nos doigts opèrent avant qu'ils ne soient coupés. Donc j'en appelle à ces forces, riches de leur état, vous, défenseurs de la nature, pourfendeurs du faux, voyez-nous, voyez-moi, on se noie, on sature, mais je vous offre mon stylo. Faisons usage de nos qualités, redéfinissons l'humanité par des actions dont seront fières les futures générations. Car je m'essouffle, vous savez, dans les courants contraires à la normalisation. Puis j'en appelle aussi à mes confrères, aux troubadours et aux trouvères, aux poètes, ménestrels, saltimbanques, ceux qui vivent en l'air. Vos rires s'écoutent dans les sphères divines, et vos larmes abreuvent une rose sans épines, qui reviendra parmi les hommes, comme vous le faites avec vos rimes. Et pour finir, j'en appelle à vous tous, chants des possibles, pour une nouvelle floraison. Même les pieds dans la boue, mon cœur connaît sa cible, et n'oubliera pas sa mission.